We have this Academy of Presiding Officers nga sa mismo kat nagbalin nga beneficiary dito nga programa at mangmangdad di continued learning ti aming nga BC Mayor or Presiding Officers nga mapanagadal iti naduma-duma nga ways not only here in the Philippines but even abroad. Kat nagpitas nga programa nga masapong ituloy kasi ikan tayo iti importansya iti legislation nga masapol no presiding officer kakag dapat you are equipped with knowledge on how to preside tapos takat mas nga mamanehar mo iti sangguniang bayan. Kan dati ipupus mi ta nga may nga programa nga nagitay BC Mayor nga madi nakaturpos iti kolehiyo kat dati programa nga mabalin nga ijay nga programa ti panginigpasanda iti degree tapos mas nga may kantayo iti importansya iti edukasyon para iti BC Mayor. Although it's not open for everyone, dapat series of screening na data kasi UP ti mga screen or DAP ti mga screen. So amin nga gaspire kat sigud nga agbalin beneficiary iti may nga programa. So masapol kami nga haan nga iti lukluko lang nga in compliance nga programa ti obrado no di ka talagang makatulong iti padaming BC Mayor.